гости дорогие. Будьте как дома. Катерина Кокай, мы дома не лежим, в гостях не стоим. У нас глаза острые, руки работящие. Проходите, проходите, для всех место найдется. И местечко, и словечко. Редкий гость, никогда не в тягость. Туда в гости любим ходить, где радостно встречают. Давно мы вас ждем, поджидаем. Я вот для вас припасла дел на всякий вкус. Кому вязание, кому вышивание, кому песни, пляски, кому загадки, сказки. Уже бравый наш народ. В чашке каждый третий. Песню спеть, любого поставь, а сплясать дай им только волю. До утра без передышки. Утро всю по дому справят, вышивки по всю дому ставят. Просто любишь жить в этом доме. Могай уста улыт? Уста улына ме, марий калык. Айста модын нална, тендан усталыкдам ончена. Айста! Модына модыш дене. Кандырам Модына! пӱтырем. Кӧ вашкерак пӱтыра? Кандыр мундырадам налза. Мые, мые. Лукса мундырада, кушто мундырада. Эй, молодец! Что за посиделки без парней? Проходите, проходите, наши юноши. Девчата, выходите, с нами песню заводите, ведь марийский наш народ ловко пляшет и поет. Ӱдыр-влак, ош висвиси ансамбль кушто? Надежда Апликаева дене Аделина. Марий пайрем дене тендам саламлена. Ой, молодцы, подарокым, подарокым пуэна, ӱдыр-влак. Небылицы говорить, значит знать предков язык. Рвезе-влак, шоям колтеда мо? Насмешите нас, девушек, веселушек. Давай, послушаем. И стал я тем салом сапоги смазывать. Мажу, мажу, хватило сала только на один сапог. Рассердился тогда несмазанный сапог и убежал от меня. Сапог бежит, а я за ним. Ну, еще кто расскажет? Я тоже знаю небылицу. Давай. Было у нас в семье 7 братьев. И вот из 7 братьев первый глухой, второй немой, третий хромой, четвертый безрукий, а пятый вообще голый, но ни клочка одежды на нем не было. Так вот, пошли мы с братьями зайцев ловить, опутали рощу нитками. И тут глухой что-то услышал. А, кричит, вон там заяц. А слепой говорит, вон, я зайца во враге видел. Ну, а хромой за ним побежал за зайцем-то. Почти догнал, только вот без руки его схватить успел. И отдал голому, и тот его в подол затолкал. Ну ты умеешь, Роман, молодец. Ӱдыр-влак, моднат. Мураш шалтен колтена мо? Айста. Шочшо-влак чумыргыза, чодырам пырля лектына. Шочшо-влак чумыргыза, чодырам пырля лектына. Чодырам пырля лектына гын, пырля эрта ӱмырна. Чодырам пырля лектына гын, пырля эрта ӱмырна. Айста пазарыш каена, кечын пазар огеш лий. Айста пазарыш каена, кечын пазар огеш лий. Айста муралтен куштена, кечын пайрем огеш лий. Айста муралтен куштена, кечын пайрем огеш лий. Кӱкшӧ курык вуйышкыжо кӱзенат омыл ыле. Кӱкшӧ курык вуйышкыжо кӱзенат омыл ыле. Кече пырля пырля манын шоненат омыл ыле. Кече пырля пырля манын шоненат омыл ыле. Молодцы, ӱдыр-влак. Становё? Окей, шна. Айста эше модын колтена. Модына мо? Айста модын. А могай модыш дене модына? Айста. А кӧ вӱдышӧ лиеш? Женя! Давай, Женя. Айда! Круг дене шогалза. Без труда не выловишь рыбку из пруда. Вот молодец! Вашке паша бажа, кая! Поспешишь, людей насмешишь. Правильно, Вот правильно. Правильно, Наталья Кукай. Шить не научишься, портным не станешь. Правильно? Сегодня работай, завтра отдохнешь. Терпением работу не пропадешь. Молодежь. Погоняй коня не кнутом, а овсом. Молодцы, Молодец, музыка коня. У каждого народа свой язык, традиции, обряды, песни и танцы. И все это многообразие мы пытаемся сохранить и передать молодому поколению.